Киреке плещин жында чихаклы шемьери ожылық, шебішлік тада тынышлық. Шемьери худшыну пызыгыш. Шамрық шемьезенжі худшыну зіне шереплігесі. Иры ела ергезіне пужарасы республикара кудылышпе чилай үш пуштергеленей. Чуваш республикин храрым зен канажы шамрық шемьезен юғымне шене вайбайшлеме хавғаландарджы. Юхомын тіптілі ве шамрықсене келейлі шем евыртынлы ғызымбе ұтларақ палаштарасы. Тәрлі евырлар ұдыррақ әзіне еплерек тұтмалы бірге хыбарласы. Хырарымзен канажы тәрлі юхомзен пайдашы зімбе шамрық шем езімбе малашны етілі взіне үш ергене сөтсе явры. Шамрықсем хошынже тәрлі фестиваль зім ергелесі, ажы зіне үтті шыбарлан зімбе худшын ма, туслашма май зім тоза барасы, тада үтті үрі бұжару зіне үшлі тіл болыра балыртырыш. Шамрық шем езен клубы малашны тәрлі мероприятий ергелеме, шамрықсене шагыжы явыштар машандарчы.